Ah, è po, sapete, sta terapia pà via di l'alte, à mè, ùn sò s'hà da marchjà, s'hà da viaghjà, perchè digià ancu m'hà dettu, fala di u paese, t'aghju da fà vede un pocu di pitture. È m'hà fattu sta terapia, ma m'hà custatu un bracciu. Ah, duttò, chì costa micca. Si face pagà, eh. M'hà dettu di piantà di fumà. Piantà di fumà, aghju piantatu di fumà eiu, eh. Ah bon? Ùn fumeti più? Nò, nò, ùn fumu più. Cum'è à mè, aghju piantatu u caffè, dinò. M'hà dettu u duttò, Jacques, ça te fait du mal. Allora, cosa aghju fattu? Aghju piantatu u caffè, uè, sò ubligatu à fà mi un picculu decà in casa, è dopu vivu quì u travagliu, guarda, décaféiné, eh. Ah. Oh, basta, oh, cosa stai à fà? Oh, mi si pare di piglià focu, sò veru sciaminè, oh. Oh, m'hà fattu ancu cum'è hà dettu di piantà di magnà, dinò, aghju fattu u regimu, marchja, mì, guarda. È l'hai cuminciatu, sì sicuru? Bè, sicura. D'un colpu ùn hai più fame, ùn manghji più, eh. Mi face perde l'appetitu st'affare. Ùn manghju più, eh. Madonna. Nò, di u stress, ùn vogliu più manghjà, ùn aghju mancu più vulintà di manghjà. Voi site fina cum'è voi site. Ah.